Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi ullı toyımızǵa kelip atırǵan bárshe áziz miymanlar. Minekey, búgin elimizde, xalqımızda ullı toy. Ullı shańaraqtıń iyesi biziń, minekey, Imamaddin aǵamızdıń shańaraǵında, qala berdi, Jumagúl anamızdıń shańaraǵında ullı toy. Perzenti, minekey, Jahangirdi úylendirip, eldi, xalıqtı jıynap, minekey, sizler menen bizlerdi paytaxtımızda jaylasqan toyxanalarımızdıń biri Sultanbek restoranına jıynap, usınday ullı toy berip atır. Toyları bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz, aǵayinler. Endi bárshemiz orınlarımızdan turıp, baslarımızdı berman qarap burıp, qol shapalaqtı urıp, búgingi baxıtlı jaslarımızdı saz sáwbetler astında kútip alayıq. Marhamat, shapalaq qayda? Qollap-quwatlaymız. Kelin-kúyewler, marhamat. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Raxmet, raxmet. Endi bul, ázizler, repeticiya edi ǵo. Bir shapalaq bolsın. Bayaǵıda eslerińizde bolsa, «Kelin qashtı» degen kino bar edi, shet eldiń. Bilesizler me? Búgin «Kúyew bala qashtı» degen kino bolayın dep tur, aǵayinler. Hámmemiz birgelikte «Jahangir» dep baqırsaq bolar ma eken, áy? Jahangir taba almay atırmız ǵo. Keldi me? Tayarlıq zor ketti, biraq, ne? Al, olay bolsa, ázizler, jáne bir márte qol shapalaqlar menen sazlı sáwbetler astında búgingi baxıtlı jaslarımızdı toy tórine mirát etemiz. Marhamat! Shapalaq qayda? Jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqta bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Shapalaq qayda, shapalaq urayıq qattı-qattı. Hey! Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Assalawma áleykum, húrmetli qádirdan doslar. Insan kewillerin qosıqlar yoshlar, toylar ústine toylar kóp bolıp, aytıla bersin tek jaqsı tostlar. Kelinshekler kele bersin elime, bul muqaddes qaraqalpaq jerine. Toyıńız qutlı bolsın, gózzal kelinshek, kelin boldıń Alpamıslar eline. Toylarıńız qutlı bolsın, xalqım dasturxanı hámiyshe tolsın. Ul uyaǵa, qız qıyaǵa qondırıp, búgingi eki jas baxıtlı bolsın degenler bir qol shapalaq urıp qoyayıq qáne. Bárekella. Ázizler, minekey, ózlerińiz gúwa bolıp atırǵanday, búgin, Alla buyırsa, biziń Imamaddin aǵamızdıń toyların baslap atırmız. Álbette, minekey, usınday jaslar keshemizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa jası úlken ata-analarımızdı, aǵa-jeńgeylerimizdi shaqırıp, jaqsı bir tileklerin, pátiyaların qabıl alsaq dep atırmız. Álbette, minekey, toy iyeleri bolǵan biziń Imamaddin aǵamız benen birgelikte Jumagúl anamızdı ortamızǵa mirát etsek. Jáne de toyımızdıń áziz miymanı, quda-qudaǵayımız bolǵan Artıqbay aǵamız benen Gúlzar anamızdı ortamızǵa mirát etsek. Jáne de búgingi baxıtlı jaslarımızdıń murındıq ata-enesi Miyrman aǵamız benen Mehriyban apamızdı qol shapalaqlar menen sazlı sáwbetler astında ortamızǵa mirát eteyik. Jas úlkenler, ata-analar, keleyik ortamızǵa. Bárekella, marhamat. Toyımızdıń qádirdan miymanı, quda-qudaǵayımız Artıqbay aǵamız benen Gúlzar anamızdı ortamızǵa mirát eteyik, kelsinler. Raxmet, raxmet, maestro, raxmet. Raxmet, minekey. Berman, jaqınlap turayıq, kelińizler. Berman, jaqın turayıq. Áwelem bir assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Qádemimizge gúller pitsin, toylar qutlı múbárek bolsın, perzentlerimiz baxıtlı bolsın. Minekey, sizlerdiń atlarıńızdı aytıp shaqırǵanımızdıń sebebi, búgingi minekey jaslar keshemizdi ashıp berip hám de usı perzentlerimizge degen jaqsı bir tileklerińizdi bildirseńizler dep edik. Endi minekey, húrmetli toy miymanları, usınday ata-analarımız tileklerdi bildiretin waqıtta az-kem tınısh saqlap otırsaq, usı jas úlkenlerimizdiń húrmet-izzetin jayına qoysaq dep atırmız, aǵayinler. Al endi minekey, doslar, usınday jaslar keshemizdi ashıp beriw ushın toyxanamızdıń jas úlkeni Qurban aǵamız toyımızdıń miymanı. Qurban aǵa, toylar jáne bir márte qutlı múbárek bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Marhamat, usı jaslarımızǵa, kelip atırǵan miymanlarǵa degen jaqsı bir tilekler menen búgingi keshemizdi ashıp beriwge ruxsat etseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli hám áziz qonaqlar. Mine, balamız búgin, balamızdıń toyı bolıp atqan eken, Qudayım qosqanı menen qosa qalsın. Xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırıp, bir úbirli-shúbirli náhán semyanıń bası bolıp otıra bersin. Usı toyǵa sıylap kelip otqan hámmeńizden usınday shańaraǵıńızlarda toylar bola bersin. Kórissek, jaqsı kúnlerde kóriskeymiz. Oń bolsın. Álbette, qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Minekey, Qurban aǵamız óziniń jaqsı bir tileklerin bildirip ótti. Tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Degenler, bir shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Jańa ǵana toyımız baslap atır ǵo. Shapalaq búgin besplatno, ayamayıq, doslar, ilajı barınsha. Al endi, minekey, doslar, jáne de tileklerimizdi dawam ettiremiz. Endigi tilek hám sóz náwbeti, minekey, usınday Alpamıstay jigitimizdi úylendirip, usınday bir quwanıshqa bólenip atırǵan, toy berip atırǵan aqsaqalımız, minekey, Imash aǵamız deydi eken, ya, qısqartıp. Imamaddin aǵamız, minekey, tilek náwbetleri jetip keldi. Tórt qırlap oshaq oydırǵan, mal semizin soydırǵan, alısına xat jollap, jaqınına at jollap, usınday ullı toydı berip atırǵan aqsaqalımız Imamaddin aǵamızǵa tilek náwbeti. Imash aǵa, toylar qutlı múbárek bolsın. Perzentlerimizge, miymanlarǵa, quda-qudaǵaylarǵa degen toy tileklerińiz. Mine, assalawma áleykum, xalayıq. Meniń balam Jahangir menen kelinniń nesine kelip otqan aǵayin-tuwısqanlarǵa raxmet. Ilayım, sol balam menen kelinim ónip óssin, baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Hámme waqıt kelsek, sol sizlerdiń hám shańaraǵıńızǵa quwanıshqa barayıq. Ilayım, sol aǵayinlerge raxmet kóp-kóp. Ilayım, ne deymiz? Ilayım, sol balalarım oynap ósip, úbirli-shúbirli bolıp, jaqsı nesinde, quwanıshında birge bóliseyik. Raxmet. Shapalaq bolsın, minekey, Imash aǵamız jaqsı bir tileklerdi bildirdi. Tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Al endi, minekey, doslar, endigi tilek hám sóz náwbeti toyımızdıń qádirdan miymanı qudamızǵa tilek náwbetleri jetip keldi. Atı ullı burınnan, quda degen atı bar, qudalardıń alǵısın xızmetińe satıp al degen jeri bar, aǵayinler. Endi, minekey, usı qudamız biziń Artıqbay aǵamızǵa toylar qutlı múbárek bolsın deymiz, perzentlerimiz baxıtlı bolsın deymiz. Marhamat, usı perzentlerimizge toy tileklerińiz. Assalawma áleykum, minekey, jaslar, qudalar, minekey. Minekey, bári jaslar, Qudayım, balalar ónip óskeysiz, Qudayım. Aldımız aman bolǵaysız. Jaqsı kúnimiz kóp bolsın. Aldımız aman bolıp, eki jaq qızımız teńdey buyırıp, jaqsı kúnimiz kóp bolıp, bir jaqsı amanlıqta otıra bereyik. Mine, kelgen miymanlarǵa raxmet. Kewlińizge bersin, raxmet. Bir amanlıqta, bir toyda otıra bereyik. Sol balalar baxıtlı bolǵaysız, ónip óskeysiz. Álbette, qol shapalaqlardı inam etemiz. Minekey, qudamız Artıqbay aǵam jaqsı bir tileklerdi bildirip ótti. Tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Mına eki shiyol qudalarǵa bir aytatın gápim bar da. Bir jaǵınan quwanıp atır, bir jaǵınan netip atır da, túsinbey atır, ózine ózi bir uyalıp atır. Áytewir, usı eki jas baxıtlı bolsın. Qalǵan jaǵında, áytewir, bir jaqsı niyet, jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Awızbirshigimiz bekkem bolsın, densawlıǵımız zor bolsın, sonı ayta qoyayın. Raxmet, shapalaq bolsın, aǵayinler. Biziń aǵamız shın kewilden óziniń jaqsı bir tileklerin bildirip ótti. Tilegi Alla dárgayında qabıl bolsın. Ómirde, deydi, eki adam tilegi qabıl boladı, deydi. Biri balanıń, deydi, biri iship alǵan adamnıń, deydi. Sebebi, deydi, olar shın kewilden aytadı, deydi da, ne aytsa da. Shapalaq bolsın, aǵayinler, salamat bolasızlar. Al endi, minekey, doslar, jáne de tileklerimizdi dawam ettiremiz. Endigi tilek hám sóz náwbeti búgingi baxıtlı jaslarımızdıń murındıq atası Miyirman aǵamızǵa. Miyirman aǵa, ul-qızlarıńız qutlı múbárek bolsın. Toy tileklerińiz. Jahangir, Indira, sol ne deymiz, búgin sol sizlerdiń bir eń jaqsı kúnlerińizdiń biri. Ata-anańızdıń aldıńızda sol aman bolǵaysızlar, baxıtlı bolǵaysızlar. Sol baxıt tileymen. Raxmet, shapalaq bolsın. Ázizler, ózlerińiz gúwa bolǵanday, minekey, birinshi náwbette usı atalarımızdan jaqsı bir tileklerdi qabıl aldıq. Sebebi biziń musılmanda, deydi, 7 jasar bala otırǵan jerde, deydi, 70 jasar ana sol balanıń aldın kesip ótpeydi, deydi. Solay emes pe? Sonıń ushın birinshi náwbette, minekey, usı atalarımızdan jaqsı bir tileklerdi qabıl aldıq. Anajanımdı otırǵızıp janıńa, toy bereyin salıp alaqanıma. Háy, adamlar, shúkirshilik etińler bul dúnyada ákeleriń barına, deydi. Usı ákelerimizdiń húrmetine bir shapalaq urıp qoyayıq, aǵayinler. Salamat bolsınlar. Endi mına analarımız aldıǵa shıǵayıq. Báribir aǵalarımız artta qaladı ǵoy. Solay emes pe? Báribir aldıǵa shıǵasızlar. Keliń, berman, jaqınlap turıńızlar, kelińizler. Shapalaq bolsın analarımızǵa. Salamat bolsınlar, minekey. Al endi, minekey, doslar, endigi tilek hám sóz náwbeti búgingi baxıtlı jaslarımızdıń analarına tilek náwbetleri jetip kelip atır. Minekey, kúndizinde kún bolǵan, kúndizinde kún bolǵan, aqshamda ay bolǵan, 9 ay qursaq kóterip, biziń, minekey, Jahangirdi tawıp kewli jay bolǵan. Kelinim qashan keler dep, ene dep sálem berer dep, tayarlıq kórip toyıńa, dáryaday kewli bay bolǵan anamız, minekey, Jumagúl anamızǵa tilek náwbetleri jetip keldi. Anajan, toylar qutlı múbárek bolsın, perzentlerimiz baxıtlı bolsın. Marhamat, perzentlerimizge, miymanlarǵa, quda-qudaǵaylarımızǵa degen toy tileklerińiz. Minekey, húrmetli qonaqlar, mine, xosh kelipsiz. Mına eki jas baxıtlı bolsın, meniń balalarımnıń toyın, quwanıshın birge bóliseyin dep kelgen ekensiz. Hámmeńizge raxmet. Sizlerdiń hám úylerińizge barsaq, kelsek, jaqsı niyetke, quwanıshqa barǵaymız. Gúlzar qudaǵay, sizge de oń bolsın toylar. Bir shapalaq bolsın, ázizler. Minekey, Jumagúl anamız óziniń jaqsı bir tileklerin bildirip ótti. Al endi, minekey, doslar, endigi tilek hám sóz náwbeti usınday Gúlparshınday qızımızdı dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip, búgingi kúni, minekey, usınday baxıt toyın kóriw nesip etip atqan anamız, qudaǵay anamız, Gúlzar anamızǵa tilek náwbetleri jetip keldi. Anam, anam degizgen, bal qaymaqtı jegizgen, aynalayın anamnan usı dáwirge jetkizgen, deydi. Anajan, toylar qutlı múbárek bolsın, perzentlerimiz baxıtlı bolsın. Toy tileklerińiz. Assalawma áleykum, miymanlar. Mine, búgin sol balamız Jahangir menen qızımız Indiranıń Sol baxıt toyın bólisiwge jıynalıp otırǵan ekensiz. Bársheńizge raxmet. Sol balamız benen qızımız baxıtlı bolsın. Ata-anasına, ata-enesine, eline, xalqına qalawlı ul perzent, qız perzent bolıp kamalǵa kelsin. Baxıt tileymen. Ómir jasıńız uzaq bolsın, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Shapalaq bolsın, doslar. Minekey, anamız jaqsı bir tileklerin bildirip ótti. Tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Al endi, minekey, doslar, endigi tilek hám sóz náwbeti búgingi baxıtlı jaslarımızdıń úshinshi enesi, minekey, murındıq apası Mehriban apamızǵa marhamat. Assalawma áleykum, hámme miymanlar, kelgenińiz ushın raxmet, kewillerińizge bersin. Qosılǵan eki jas baxıtlı bolsın, densawlıqları bekkem bolsın, nesiybeleri mol bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Boldı. Raxmet, shapalaq bolsın. Ázizler, minekey, ózlerińiz gúwa bolǵanday, ata-analarımızdan jaqsı bir tileklerdi qabıl aldıq. Tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi mına eki anamız, bermen kelińizler. Qashıp kete beredi ekensizler. Keliń. Kettey turıńızlar da. Al, eki anamızǵa bir-eki awız sorawlarımız bar edi. Solardan bir juwap alsaq dep atırmız. Biziń Jahangirdi neshinshi jıl dúnyaǵa keltirdik? 1998-jılı 5-martta. 5-mart? Ótip ketti ǵoy. Shapalaq bolsın. Ótken tuwılǵan kúnleriń menen, Jahangir. 100 jasaǵaysań. Bola ma 100? 120. Al, qostıq. Shapalaq bolsın, aǵayinler. Al, biziń qızımızdı neshinshi jıl dúnyaǵa keltirdik? 2000-jıl 1-avgustta. 1-avgust, ya? Jaqınlap kiyatır eken, bir shapalaq bolsın. Perzent dúnyaǵa neshe márte keledi degen soraw payda boldı. Perzent dúnyaǵa neshe márte keledi? Bir márte keledi. Bir márte. Siz ushın perzent neshe márte dúnyaǵa keledi? Bir márte keledi. Bir márte ma? Bılay qarasaq, durıs negizinde. Perzent dúnyaǵa eki márte keledi eken. Birinshisi anadan tuwılǵan waqıtta, ekinshisi shańaraq qurǵan waqıtta deydi. Jas shańaraq dúnyaǵa kelip atır. Bir shapalaq bolsın usı jaslarımızǵa, ya? Perzentlerimizdi jaqsı kóremiz be? Ya. Perzentlerimizdi jaqsı kóremiz be? Álbette, kim jaman kóredi óziniń tuwǵan perzentin? Álbette, jaqsı kóremiz da. Álbette, perzentin jaman kóretin ata-anań ózi bolmaytın shıǵar, ya? Endi perzentlerińizdi qanshelli qattı jaqsı kóresizler, házir xalıq gúwa boladı. Kim birinshi júgirip barıp perzenttiń mańlayınan súyedi, áne sol perzentin qattı jaqsı kóredi eken. Kelistik pe? Ya? Xalıq gúwa bolamız ba? Bul házil, álbette. Endi analar, sizlerdi júgirtpeymiz. Sizler hesh qashan, báribir hám ata-analarımız perzent ushın kúyip-pisedi, júgiredi. Biraq házir usı jerde perzentlerimizdi aldımızǵa ákelemiz. Sizler barmaysızlar. Berman jaqınlayıq perzentlerimiz. Jaslar, kelińizler, berman jaqın turayıq analarımızǵa, ata-analarımızǵa. Házir, minekey, perzentlerimizdi mańlaylarınan súyemiz, qushaqlaymız, bawırımızǵa basamız, búgingi toy menen qutlıqlaymız. Endi birinshi ákelerimizden baslap, kelińiz. Kelińiz. Mına qara, usınday perzentti, minekey, kamalǵa keltirdińiz. Búgin, minekey, usınday baxıt toyın kórip atırsız. Qudayım, sol perzentlerińiz aldımızda aman bolsın dep, bir balańızdı qushaqlap, mańlayınan súyip qoyayıq, ya, ákesi. Áne. Saw bolsın. Ana, kelinimiz mańlayınan súyip qoya qoyıń. Áne, áne, bir shapalaq bolsın. Boldı, boldı, kelińiz. Qudamız, kelińiz. Perzentlerimiz. Endi bul sizge kúyew emes, bala boladı, Quda qálese. Solay emes pe? Bir shapalaq bolsın. Jaqsı kúyew boladı, tórkinshili boladı deydi ǵoy, sonday. Basa ber, awa. Raxmet. Analarımız, keleyik, qáne, kelińizler, analarımız. Perzentlerimizdiń mańlaylarınan bir súyip, qushaǵımızǵa basıp qoyayıq, qáne. Bárekella, bir shapalaq bolsın da. Áne, áne, áne. Qanday jaqsı boldı. Raxmet. Qurban aǵa, haw, siz qalıp qoyıpsız, keliń, qutlıqlap qoyayıq, qáne. Bárimiz jayǵasıp aldıq pa? Endi siz mına jaqqa jaqınlań da, atalarımız benen estelik ushın súwretke túsip qoyayıq. Keliń. Súwretke túsemiz, súwretke túsemiz da. Ázizler, búgin siziń xızmetińizde Sultan Bereket restoranınıń sheber fotograf jigitleri xızmetińizde 5 minut ishinde qollarıńızǵa jetkerip beredi, aǵayinler. Boldıq pa, súwretke túsirip? Boldıq pa? Kelin-kúyewler, jayǵasa bereyik qáne orınlarımızǵa. Boldı ma, juwmaqladıq pa fotosessiyanı? Marhamat, kelin-kúyewler, ata-analar, turamız usı jerde. Kelin-kúyewler, házir ana ornımızǵa barıp, tortlardı kesemiz, yaqshı ma? Birgelikte tortlardı kesip qoyayıq. Xızmette júrgen jigitler, torttı tayarlayıq. Ketip qalmaymız. Jas úlkenler, berman keleyik. Kelińiz, kelińiz, nede turayıq. Kettey, sabır eteyik, kelińizler. Az qaldı, az qaldı, kelińizler. Mına, Quda qálese, házir perzentlerimizdiń qollarınan maza nanlardı qabıl alamız, Qudayım. Bir, eki. Tortlardı kesip atırmız ba? Jahangir hám de Boldıq pa kesip? Ákelińizler, keleyik bir. Ata-analar, berman jaqınlayıq, kelińizler, berman jaqınlańızlar. Húrmetli ata-analar, kelińizler. Berman jaqınlayıq, kelińizler. Keliń, keliń, nerge jaqınlaw turayıq, awa, kelińizler. Bol, bol. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Murındıq ata, enesi, kelińizler, jaqınlań berman, jaqınlayıq, kelińizler. Keliń, keliń, kelin-kúyewler, kele berińizler, ápkeledi tortıńız izinen, kelińizler, jaqınlap tura bereyik. Janımda bol, janımda bir bolsań, jarıq nurıń bolam. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Terbelgen gúl bolsań, jelsiz kúniń bolam. Shuwaqta kún bolsań, tınısh túniń bolam. Janımda bol. Marhamat, kelsinler. Raxmet. Al, endi mınanday qılayıq, ázizler, siz usı jerde az-kem tınıshlıq bolsın. Minekey, húrmetli ata-analarımızǵa perzentleri maza nanlardı usınadı. Birinshi náwbette usı jas shańaraqtıń iyesi Jahangirden baslaymız, ya? Jahangir, kelińizler, marhamat, torttı birinshi kimnen baslap jegizemiz? Ákemnen. Áne, molodec. Minekey, kelińizler, ónip ósetin bala. Shapalaq bolsın, aǵayinler. Hey, áne. Shuwaqta kún bolsań, tınısh túniń bolam. Janımda bol, janımda bir bolsań, jarıq nurıń bolam. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Terbelgen gúl bolsań, jelsiz kúniń bolam. Murındıq atań bir, ber, ber. Bolsań, tınısh túniń bolam. Janımda bol. Jahan. Ana aǵamızǵa ber. Patırat bolıp ketpesin toy. Janımda bir. Boldıq pa? Endi kelin kórip aldıńız ǵoy, ya? Aldınǵı arba qaydan júrse, keyingi arba sol iz benen júremiz, ya? Marhamat, kelińiz. Qızıl gúliń bolam. Terbelgen gúl bolsań, jelsiz kúniń bolam. Shuwaqlı kún bolsań, tınısh túniń bolam. Janımda bol, janımda bir bolsań, jarıq nurıń bolam. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Terbelgen gúl bolsań, jelsiz kúniń bolam. Shuwaqlı kún bolsań, tınısh túniń bolam. Bárekella. Al, húrmetli ata-analar, bir qatar tortlardan dám tattıq pa? Mazalı ma eken tort? Tort mazalı ma? Tort bolǵan eken, mazalı boladı da deseń, ya. Usı perzentlerimizdiń ómir jolı torttay mazalı bolsın, bir-birinen mazalı perzentlerdiń ata-anası bolıp jetissin. Sizler sál asıǵıslaw ekensizler, sıylı orınlarıńızǵa otırıp, toyımızdı tamasha etip otıra berińizler. Marhamat, sizlerge ruxsat, ata-analar, otıra bereyik orınlarımızǵa barıp. Al endi minekey usı jerde eki jastıń muhabbatına gúwa bolamız, tortlardı bir-birimizge jegizip qoyamız. Shapalaq bolsın, aǵayinler, usı jerde. He, baxıtlı jaslarımızǵa qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Bárekella. Tfá-álám, kóz tiymesin, qanday jarasıp tur bir-birine. Baxıtlı bolǵaysızlar, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar. Usı torttay mazalı, bir-birinen mazalı perzentlerdiń ata-anası bolǵaysızlar. Endi orınlarımızǵa jayǵasıp alayıq. Marhamat. Raxmet. Endi minekey, doslar, endigi náwbette búgingi baxıtlı jaslarımızdıń stolın bezep turǵan muhabbat sharabı, shampan vinoların ashıp, onı ryumkalarǵa quyıp, búgingi baxıtlı jaslarımızdıń nekelerin qıyıp qoysaq dep atırmız, ya. Endi lenta kesetin qarındaslarımızdı ortamızǵa mirát eteyik. Shampan vinosın ashatın biziń jahannıń shaqqan joraları bar bolsa, qolımızǵa alayıq, onıń awzın ashayıq dep atırmız. Bar ma jahannıń shaqqan dosları, joraları? Tezleteyik, jigitler. Bárekella. Al, ash degenge shasha berme, yaqshı ma? Há, jigit. Búldirip taslamayıq. Ne, suw alıp ketpesin, sunami bolıp ketpesin mına jer. Al, abaylayıq. Lenta kesetin kim edi, lenta? Lenta kesetin qarındaslarımız ortamızǵa mirát eteyik. Álbette, shampan vinosın qolına alǵan jigitti qollap-quwatlaymız. Saz-sáwbetleri menen, qol shapalaqları menen búgingi toyımızdıń shampan vinoların ashıp qoyayıq. Shapalaq qayda, yosh qayda? Hey, qollap-quwatlayıq. Áy, bárekella. Áne, ashıldı. Ashıldı ma? Ryumkalarǵa quyılsın. Kim edi lenta kesetin, kim? Raxmet, maestro, raxmet, raxmet. Kim edi lenta? Sen ba? Áne, kele ǵoy. Basqa kim bar? Boldı ma? Bir óziń be? Kel, kel, kel. Tura ǵoyıń, kele ǵoyıń. Davay, tanısıp alayıq. Atıń kim? Jansulıw. Kim? Jansulıw. Qattıraq. Jansulıw. Jansulıw. O, baǵana qızlarımız ǵana Madina menen Malika, ya? Egizek qızlarımız. Sen hám barsań ba? Mına jaqqa kel, mına jaqqa kelip tur. Atıń kim? Ilyas. Baqırma, Ilyas pa? Seniń atıń kim? O, mınań awzı bos emes. Sizler qurtırsızlar ǵoy, ya, fon bolıp, ya? Yaqshı, mınanday qılayıq. Taqmaqlarımız bar ma? Yadlap keldik pe? Ryumkalardı qollarımızǵa alıp turamız. Kelin-kúyewler, sebebi jas tilek qabıl deydi. Usı qarındaslarımızdan jaqsı bir tileklerdi qabıl alamız. Marhamat. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Aq gúl bizdiki, kók gúl sizdiki, ókpeleme qudaǵay, qızıńız endi bizdiki. Al, kerek bolsa. Házir jaslar sheshetin bolǵan kimdiki eken. Boldıq pa, bar ma? Dawam etemiz be? Boldı ma? Sizler aytasızlar ma? Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Limon, limon deydi ya, limonı aman deydi. Ájaǵam menen kishemniń sewish konyak deydi ya. Joq pa, kittay bolıp qayaqtan bilesiz onı? Semishkalar deydiler dep qoyadı. Házir bala joq, bári bále bolıp ketken. Madina, aytasań ba? Madina ma ediń? Malika ma ediń? Marhamat. Men bayaman, bayaman, qonıma qaysı ayaman, azaǵam menen kisimniń baxıt toyın asaman. Shapalaq bolsın, shapalaq bolsın. Madina, Malika, úlkeygende kim bolasızlar? Doktor. Sen? Doktor men hám. Qanday doktor bolasızlar? Tis doktor. Sol, tis doktor bolsın, yaqshı ma? Ana tislerin saldırıp alıń ózlerińizdikin. Kel, sen oynanayın. Atıń kim edi? Ilyas. Ilyas. Ilyas, kim bolasań? Mamamnıń. Mamamnıń dep úshtegin ustaǵın, sen bılay qarap tur, normal tursań, toyda tursań ǵoy sen, kóshede emes. Bılay qara. Toqta. Papań atı kim? Timur. Timur, mamań atı kim? Aydana. Aydana. Mamań kimdi jaqsı kóredi? Papamdı. Papamdı deydi. Berke, berke, berke. Kel, taǵı aytamız. Uyalıp qaldı ma? Ya, sen ne qıldıń? Boldıń ba, almańdı jep, bir zat aytasań ba? O, mınaw turadı. Ke, ke, mına jaqqa ke. Al, ayt, aytatıńdı. Boldı, áne, shapalaq bolsın. Chotkiy qılıp ayttı. Al, endi boldıq pa? Qayshılarımız qáne? Qollarımızda ma? Qayshı joq pa? Qol qayshı deyseń, barmaqlar, ya? Al, olay bolsa, jaslar qabıllaydı. Qol shapalaqlar menen sazlı sáwbetler astında búgingi baxıtlı jaslarımızdıń baxıt lentaların kesip qoyayıq. Marhamat, ket. Al endi, minekey, doslar, ata-analarımızdıń tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Al endigi náwbetti, doslar, saz-sáwbetke beremiz. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Ishki Kamaliddin qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ishki Kamaliddin qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Órtener qızǵanısh, órlese boyǵa, sen bolsań almayman hesh kimdi oyǵa. Bir shiyrin kúlkińdi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Balalıǵım gózzal bostan baǵıma, qıyal tartar óziniń bilgen jaǵına. Ózim qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatar ashıqpan saǵan. Ay Sánem, qulaq sal meniń ahıma-aw, ah uraman sen túskende yadıma-aw, yadıma-aw. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa-aw, sál awna, dul awna, bir shıq jananım, jananım. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa-aw, sál awna, dul awna, bir shıq jananım, jananım. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda, gúmbirleydi gáhi duwtar qolımda, qolımda. Kelip turman men bayardıń joǵında, sál awna, dul awna, bir shıq jananım, jananım. Kelip turman men bayardıń joǵında, sál awna, dul awna, bir shıq jananım, jananım. Maqset etip tuttım sózimdi, sózimdi. Kútip turman bir shıqqay dep ózińdi-aw. Sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım, áy. Kútip turman bir shıqqay dep ózińdi-aw. Sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım, áy. Ay sánem, qulaq sal meniń ahıma, aq borawman sen túskende yadıma, yadıma, ay. Taqat ete almadım, keldim baǵıńa-aw. Sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım, áy. Taqat ete almadım, keldim baǵıńa-aw. Sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım, áy. Jananım, jananım, áy. Jáne de marhamat, toyımızdıń miymanı Ábdijamil aǵamızdıń húrmetine Gúlnaz apamızdıń atınan, qánekey, marhamat. Ashıqlıq háseri aldıǵa baslap, yar ıshqında keldim qádem taslap. Shiyrin sezimim menen turman halaslap, sen dep tigilemen juldızǵa, ayǵa. Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Júrek sırlarımdı saǵan aytsam dep, baǵarman hár jaqqa meni joysań dep. Júrek sırlarımdı saǵan aytsam dep, baǵarman hár jaqqa meni joysań dep. Keler-aw usınnan eger qaytsam dep, wádeli orındı kúttim, ne payda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Jaǵımlı samallar maydalap eser, maǵan shıdam berip, saǵan kel deser. Tún urısı yańlı júrgen el gezer, ele kúteyin dep turman sol jayda. Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Kúteyin sabırım sarqılǵanınsha, saǵatlar ótpedi qanshadan qansha. Kúteyin sabırım sarqılǵanınsha, saǵatlar ótpedi qanshadan qansha. Sergizdan áylediń sen meni bunsha, bálkim xosh kórmegen kewliń qalayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Qayda, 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 kelgeniń qayda? Seniń kelemen dep kelgeniń qayda? Marhamat, qánekey, dayılardıń sorawları boyınsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qánekey. Dayılardıń húrmetine. Awıl jolı shań-ılas, jas gezde kim qańǵımas? Múnásip bir yar izlep, atandım men qańǵıbas. Eh, qollarımda nayım bar, qoy baǵarlıq sayım bar. Qız ákel dep dińgirlep, qoymaytuǵın dayım bar. Qız ákel dep dińgirlep, qoymaytuǵın dayım bar. Ahey, qoymaytuǵın bolsa. Awıl jaqta dayım bar, qorasında tayım bar. Sol awıldan joralar, meniń de qız payım bar. Sol awıldan joralar, meniń de qız payım bar. Ahey, meniń de qız payım bar. Gápi sózi júyeli, jeńgem kele túyedi. Qız desem ol qızlardı tap basımnan úyedi. Qız desem ol qızlardı tap basımnan úyedi. Úy aldımda qaraman, sol jeńgeme baraman. Shókelese qay qızdı, sonı ǵana alaman. Shókelese qay qızdı, sonı ǵana alaman. Ahey, tek sol qızdı alaman. Awıl jolı shań-ılas, jas gezde kim qańǵımas? Múnásip bir yar izlep, atandım men qańǵıbas. Awıl jaqta dayım bar, qorasında tayım bar. Sol awıldan joralar. Marhamat, qánekey, jáne de saz-sáwbetlerimizdi Artıq qudamızdıń bárshe qońsılardıń húrmetine. Qala berdi, Jahangirdiń jiyeni Nurlıbay, Ziyba apay ushamız, qánekey. Белые розы terbetken biyalańı, jatın-aw súygen ol gúller qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzim balzam. Náp-názik buralǵan ózińseń, gúl árman. Biz biyledik áwel ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım, senseń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzim balzam. Náp-názik buralǵan ózińseń, gúl árman. Marhamat, qánekey, Artıq aǵamızdıń qońsılarınıń húrmetine, Jahangirdiń jiyeni Nurlıbay, Ziybanıń húrmetine. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam. Náp-názik buralǵan ózińseń, gúl árman. Jáne de marhamat, Imashtıń kollektivi Azamattıń húrmetine, Sala Azamat, bılay de marhamat, Imashtıń kollektivi ushamız. Mániseń usı bir toydıń, sen ushın qurdasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, saqıyna куплю, saqıyna куплю. Qudasha ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jáne de marhamat, saz-sáwbetlerimiz Jahangirdiń dayıları Salamat, Karamat, Muhammed, Gúlnazdıń húrmetine. Qalaberdi, Aman aǵa, Roza apa yoshamız, qánekey. Dayıları Salamat, Muhammed, Karamat, Gúlnaz yoshamız. Aman aǵa, Roza apa yoshamız, qánekey. Qay chaman ambari, qaysı makon sarvari, feruza yoqutmisan, ey, qaysı kon gavhari? Sańa banda bolıp tur bizni alamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Aman aǵa, Roza apamızdıń húrmetine dayıları Salamat, Karamat, Muhammed, Gúlnaz yoshamız. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymenek. Aslıńdı bayan áyle, etme jolıńda hálek. Qaytıp keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bende áylediń nazıńa, qıynımnan shıqtı júrek. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Qara tawlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl, ey, alma kibi nar eken. Ikki qanawǵa háybat, kákilleriń bar eken. Kóksińdegi diymeli jip qusha anar eken. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Jáne de marhamat, saz-sáwbetlerimiz Abu Ali Anar apamızdıń húrmetine qońsılardıń atınan. Abu Ali Minekey, Anar apa, qońsılarǵa ushamız, qánekey. Keń sháhárde bir gózzal bar, hesh teńi joq erke dilbar. Gápler atsań sol gózzalǵa, maqalalar taza tabar. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsam, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsam, júregińdi. Qol jetpeytin aydır sózi, ápereyin aydı ózim. Jalǵanlarıń kóp bunshama, aldaǵanda kúler kózim. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵamassań, sen maǵamassań. Qap-qara kózli, aytıldı sózli, júregińdi ashsań, júregińdi. Marhamat, qánekey, saz-sáwbetlerimizdi, ájayıp qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qánekey, Jahangirdiń sińlisi Húrliman Zaynab Gúlnurdıń atınan Ámir inisige ushamız, qánekey. Jáne de marhamat, saz-sáwbetlerimiz, oyınlarımız Jasturdıń kollektiviniń húrmetine. Jahangirdiń kamera sostav doslarınıń atına, qánekey, marhamat. Kamera sostav joralarına ushamız, qánekey. Jasturdıń kollektiviniń húrmetine. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on a something, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I dey MC Hammer Hammer, film this on your camera camera, from London to Alabama. Hey, my money one like coupe, money two like coupe, money three like coupe, money four like coupe. To your ex-girlfriend, coupe. To your ex-boyfriend, coupe. To a hater, coupe. To a enemy, coupe. Tell me what would you think? Jahangirdiń joraları kamera sostav ushamız, qánekey, Jasturdıń kollektivi ushamız. You no go mess up my energy. Your girls no dey reach me. I just stand by God. My money coupe, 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 coupe. Money coupe, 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 coupe. You see the coupe be crazy. You can never catch me. Marhamat, qánekey, quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine, murındıq balaları, murındıq qızlardıń húrmetine. Indira Sultanbektiń atınan, qánekey, marhamat. Elmira Nurlan ushamız, qánekey. Elmira Nurlannıń atınan. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgidey oynań, lázgini lázgidey oynań. Qarsı urıp hárdem, hárdem, qarsı urıp hárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Ishley. Waha, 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 ey. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem más bol. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem más bol. Lákirde kishteke más bol, lákirde kishteke más bol. Qarsı urıń birden, birden, qarsı urıń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishley! Waha, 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 hey! da saz-sáwbetlerimiz Indiranıń inisi Sultanbektiń húrmetine, qánekey, marhamat. Indiranıń inisi Sultanbek qulaydı, marhamat. Ya maqaw, ya masaw, máńgedi-aw biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar qaydasıń sol bayaǵı, sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler qaydasıń sol bayaǵı, bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Shashımda bigudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar qaydasıń sol bayaǵı, sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler qaydasıń sol bayaǵı, bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Sulıw qızlar qaydasıń sol bayaǵı, sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler qaydasıń sol bayaǵı, bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Raxmet, raxmet. Bárshege sawlıq, salamatlıq tileymiz. Oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın, dárt kórmesin. Endi, ázizler, dem alıp alayıq, ayaq-qollarımızǵa dem berip alayıq. Dem alıp, dem alıp oynay bereyik. Bári birden nagruzka bolıp ketedi, aǵayinler. Ele toyımız uzaq dawam etedi, sharshap qalmayıq. Bárekella, ortanı ashıp, ortaǵa orınlarımızǵa jayǵasıp alayıq. Endigi náwbette, ázizler, búgingi baxıtlı jaslarımızdıń love story deydi. Mına qaraqalpaqshalaǵanda muhabbat tariyxına gúwa bolamız. Bársheńizdi monitorǵa, salamat, awa. Monitorǵa itibardı qaratamız, aǵayinler, bárshemiz. Marhamat, minekey, búgingi baxıtlı jaslarımızdıń muhabbat tariyxına gúwa bolamız. Надвигается солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасные, там, где время и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку чёрная, чёрная, но прекрасная твоя любовь. Забрала моё сердце, растворила его в омуте бездонных глаз. Я готов в них исчезнуть, дай мне только повод, я в них утону тотчас. Ещё раз, хотя бы ещё раз увидеть мне тебя в толпе уставших лиц. Верю в нас, правда верю в нас, мы с тобой сможем всё, что было, отпустить. Я тобой так дорожу, так дорожу, все чужие голоса, как белый шум. Я об одном лишь прошу, давай просто убежим. Там, где играет солнце ясное, там, где закаты ночей прекраснее, там, где и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку чёрная, чёрная, но прекрасная твоя любовь. С неба падают звёзды, одинокий, одинокий, yeah. Ты во мне видишь грёзы, но я не звёзды, а кристалл отражений, yeah. Дай мне шанс, я уничтожу боль, в нём гаснет ураган, во мне горит огонь. За тобой, я буду за тобой в долгую идти. Я тобой так дорожу, так дорожу, все чужие голоса, как белый шум. Я об одном лишь прошу, только не спеши. Там, где играется солнце ясное, там, где закаты ночей прекрасны, там я и время, и боль, и счастье разделю с тобой. Пусть на душе моей всегда пасмурно, знаю, что мне подарит сказку чёрная, чёрная, но прекрасная твоя любовь. Shapalaq bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Shapalaq bolsın, ázizler. Ey, bárekella. Al endi, minekey, doslar, jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Usı jerde biziń Jahangir hám de Asadbektiń jorası, Qazaqstan Respublikasınan kelip atırǵan Ruslan atlı ájayıp xoshhawaz jigitimizge náwbet beremiz. Shapalaq bolsın, doslar. Qazaqstan degenge hayran qalıp atqan shıǵarsızlar, ya? Házillesip atırmız. Álbette, biziń, minekey, Jahangir hám de Asadbektiń jorası Ruslan inimizge náwbetti beremiz óziniń «Ana» atlı qosıǵı menen ortamızǵa. Marhamat. Áwelem bir barshege assalawma áleykum. Mına qurıp atqan semyańız jaqsı, baxıtlı bolsın. Jahangir jora, baxıtlı bol. Res. Bir, eki. Res. Baxtımızǵa bárshe analarımız saw bolsın. Qundaǵıńnan shıǵa salıp, dúnya quwıp, kókke baǵıp, ishi-bawırıń otqa jaǵıp, ana, seni muńǵa saldım. Má desem suw bergeniń, náne desem nan bergeniń, jan ishinen jan bergeniń, bul kúnlerim umıttım-aw, ana. Baylıq mapa kóziń baylap, kólik mindim zorın saylap, sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Baylıq mapa kóziń baylap, kólik mindim zorın saylap, sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Balam ushın barın tóktim, qızım ushın qırdan óttim. Ana, esten shıǵıp kettim, keshir alsań, keshir, ana. Qoynım tolı tabıslardan, jıǵılmadım arıslardan. Sen sebepli jarıslardan jeńip shıqtım, janım ana. Baylıq mapa kóziń baylap, kólik mindim zorın saylap, sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Baylıq mapa Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Raxmet. Raxmet, shapalaq bolsın. Usı qosıqtı atqarǵan inimiz Ruslan inimizge de bir shapalaq bolsın, ázizler. Analarımız aldımızda aman bolsın. Analarımızdı qanshelli kókke kótersek te az, álbette, analarımız aman bolsın. Usılardıń xızmetin islew bizler hámmemizge buyırsın. Salamat bolsın. Raxmet. Keliń, kúyewler, ketip qalmayıq, usı jerde turayıq. Raxmet. Raxmet, analar. Analarımız usı gúldey ashılıp, sup-sulıw bolıp júre beriń, analar. Saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Úykesh, búgingi baxıt toyları qutlı bolsın, Qudayım úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen ónip óssin. Eń bir aldaǵı kelin-kúyewlerdiń biri bolsın. Baxıtlı bolsın. Mine, búgin Biykeshimizdiń toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Qudayım endigi jılı álla toylarına keliw nesip etsin hámmege. Jáhángir, baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, eki jaqqa birdey xızmet isleń. Baxıtlı bolıń, jan Úmit. Indira janım, saǵan gruppamızdıń atınan baxıt tileymen. Jáhángir menen bir ómirge qosa qarıǵaysań. Bir, eki, úsh. Baxıtlı bol! Búgin sińlimiz Indira menen kúyew balamızdıń Jáhángirdiń baxıt toyı eken, toyları qutlı bolsın, ózlerine oń bolsın. Baxıtlı, úlken shańaraqlardıń biri bolǵay, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Sol suwday sińip, tastay batsın. Hámmege baxıt tileymen. Nawrız bayramları menen hámmeni qutlıqlayman. Baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerine ósip ónsin. Hámiyshe jaqsı kúnge jaqsı niyet kiygeymiz. Baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, ata-anańız aldında oynap-kúlip, hadal xızmetin islep júre beriń, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Joramız benen qurdasımızdıń baxıt toyı bolıp atır eken, baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Usınday hár dayım ata-anasın quwantıp júre bersin. Quday qálese, endigi jıllar besik toylarına keleyik. Usı shańaraq kelsek, áytewir, jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik, jaqsı kúnlerge kele bereyik. Baxıtlı bolsın. Kúlkińiz bir, shaqańız mıń, toylarıńızǵa kelse jaqsı kún, úyińizge barsa jaqsı kún, toy-tamasha etip barayıq, jora. Úbirli-shúbirli bolıp, ekewińizdiń qızıǵıńızdı teńdey kóre bereyik. Ómir jası uzaq bolsın, deni saw bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Ul-qızlarınıń ráhátin kórsin. Toylar, toylar ulısa bersin. Artıq gózzal, toyıń oń bolsın, toyıń toyǵa ulassın, qızıń baxıtlı bolsın, mına Ińkar qızımız, Indira qızımız baxıtlı bolsın, úlken semya bolıp jetissin, keleshekte kimseń Gúlzar menen Artıqtıń qızı degen attı alıp, elimizdiń belgili kelin-kelinshekleri bolıp jetise bersin, úlken semya bolsın. Menen Artıq qońsımız benen Gúlzar qońsımızdıń qızı baxıt toyı, baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, dáwletli bolsın, toyı toyǵa ulassın. Ne qıl deymiz? Baxıtlı bolsın jáne bir márte. Baxıtlı bolıń, toyıńız oń bolsın. Eki jasqa baxıt tileymen, baxıtlı bolsın. Quwanıshın, toylar oń bolsın, ájaǵamızdıń quwanıshına teńdey bólisip atqan ekenbiz. Sol, hámmege usınday jaqsı kúnler tileymen. Dayım Imash, jeńgem Jumagúl ekewiniń mına balasınıń úlken úylengen toyın berip atqan eken. Qudayım baxıtlı shańaraq bolǵay, miyrimli kelin bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, ózlerine ónip óskey, baxıtlı bolsın! Qáynimniń toyında, minekey, oynap-kúlip atırmız. Qudayım, quwanıshımız uzaqqa sozılsın. Baxıtlı bolsın. Qurdas penen baxıtlı bolıp, baxıt tileymen. Jahangir, jora, поздравляем toyıń menen. Bir jaqsı semyalı, bir awızbirshilikte jaqsı bolǵaysız, jaqsı semya bolǵaysız. Mine, búgin qáynimizdiń hám kelinimiz Gúlzardıń semyasında úlken toy bolıp atır. Minekey, qızımızǵa baxıt tileymen, barǵan jerinde Qudayım baxıtlı bolıp, sol úbirli-shúbirli bolıp, solardıń mine búgin baxıt toyında otırǵan ekenbiz. Sol arqalı hámmege densawlıq tileymen, uzaq ómir tileymen. Usınday toylarda otıra bereyik, Qudayım. Toylarıń bolsın. Endi baslap atqan jaqsı niyetler, jaqsı kúnleriń oń bolsın. Mına ekewimizdiń xızmetimiz eki jaqqa da teńdey buyıra bersin. Baxıtlı.